Oke, connect. Oh. Selamat sore pemirsa. Sore ini kami jalan-jalan ini bersama Andre. Lagi cek-cek sawah yang baru selesai dikerja ini, tapi rupanya ini anu, pematangnya turun ini. Sekitar 1 meter ini turun pematangnya, longsor, pemirsa. Te siara kana buntang wai tu sanganna le. Eh? Ih, longsor. Ih. Susah memang te ditana' piong te. Ih. Anu. Membuka yong. Rano to. Dibullu nasang jong, pemirsa, oh. Weh, dengan biaya yang tidak sedikit, tapi hasilnya begini, pemirsa. Sayang sekali. Tae' memang anu te kita ni, ditole pi dijama te la. Ditana' na tole dijama yong. Dipakari' pi sule. Anu re tio. Wai jong to anunna. Te wai jong idana gorok rokko to tangngana. Di anu ini. To bulo. Mana ni Amel? Kasihan. Siang pake anu, mali om ki masiang le. Anu, tae' bang persiapan nina jadi anu. Tiba-tiba ri te lalokan anu motoro ki lendu' na. Tae' bang apa dibawa. Sangadi te HP dibawa, pemirsa. Eh? Oh, la ditembus inde ri to sau' boko sau' tu wai. Yo. Saba' ianna gorok rokko tangngana tu tambah parah. Oh. Dipasalai sau'. Iya mura. Topo, jadi harus memang ditana' pi dolo to mane anu. Bisa di, tae' duka dicek dolo to sangallo, ah. Bisa dikua da siapa jami to sangallo kenna. Oh, pemirsa. Tibullu jong, pemirsa. Saba' anu. Tanah balik ya. Ini kalau lahan dengan biaya yang tidak sedikit, tapi hasilnya begini. Keren juga ini. Sunset ke sana, pemirsa. Oh, iya te, mantap te. Anu, parallu memang duka ditana' te, maksudnya ditana' bang jong te, oh. Dipamuli jong te, diantisipasi rokko te. Jangan sampai lama kelamaan tibullu duka rokko. Iyo, apalagi malangka', sara kutu beban rokko te, de, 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 de. Oh, jadi ditana' bang sau' to taru' sau'. Manggil au to sirantena langngan. Ini yang punya sawah, pemirsa. Tuan tanah ini di Tobulo. Oke, mantap. Ini yang punya sawah ini, tuan tanah, pemirsa. Lalu te kene. Dia anu mi wai na tini sakkai bale. Terus kete. Pemirsa. Mantap te, satampang ia te rampe jongna tu. Mau diapa? Terpaksa dikerja ulang ini. Lupa aku le. Ih. Tampakan mantong motor lu. Inang malibi pale na lai. Anu jong te. 16. 16 jam. Aduh. Tibullu jong. Iyo, na memang iya kan ne to awanan di te sangallo to. Topo-topo. Mau diapa? Buana litoi. Kina den duka seng na dijama ti rampe jongna le. Dipamisa. Elong liu. Oh, mantap ti satampang ni. Bale mira te pemirsa. Buni pantadaran nanti. Tana pada dua to. Ini tujuh miso. Wah, ini ke mesti misa di pantadaran, mesti gerakan pembuangan. Si dua ke koi dong itu ke uran ni, weh. Sama ni ya. Wih, salu. Oh, mantap tuh pemirsa. Elong. Hari itu jong misa tu. Ah, solang ni. Ih. Longsor. Tae' bang pukadi le. Wah, masa tae' bang tuan. Eh? Ih. Tae' bi te uran le. Iyo. Ih. Tae' siar kana buntang ni mari ui. Tae' ma jong pantaran dulu. Ile. Ini pun lopo to. Memang anu berarti kan kalau longan kebutuhan ui to ne tire. Ini to porang pijong yang tenang to. Turun. Tara la masih bang tu ke eksa di sonjam sulit kian, tapi harus sedia pianu. Sedia tanah. Oh. Pas ada memang pi tanah, jadi langsung di tanah. Budu korong. Tae' baka inde te mai dipalaku dikona. Kili-kili tana' le. Dibawa piso. Dibawa piso. Tiyong lupo. Anu ria, buangin. Kayu kapopi dipandan jong tu la. Paling kurang dua anu pi perawatan jong tu, dua todon. Ui, cantilla ko te pemirsa. Sule mai. Buangin mo. Sule mo ganti pemirsa. Demikian informasi yang kita dapatkan sore ini. Ternyata pematang sawah lagi mengalami musibah alias ropok. Mas sampai ko kamar ti tuan tanah lako. Teng sekinti rumah na longsor ya pemirsa. Oh, mau diapa? Itu di luar dugaan kita. Oh, inde te la ninggarakan ni anu pembuangan no. Tapi teni palolong wai, maksudnya wai masa anu pila mane. Oh, no. Di lako tu masih melong. Aman no. Aman dan tenteram. Di melong lu. Weh. Cantili tu mati. Inu mati. Ele. Inu ma. Melong lu tu mati. Ih, di. Eh? Malang kamar lu, panampu nanti mikir iko. Dia apa banget panampu di malangkai. Ih, bisi misa ya metere yang mili. Mantap itu mati. Tapi kena laro apa ko ante mila. Melong. Eh? Ding kurungan na. Duh. Cantili. Melong. Dem kurungan na lale. Dem pangkung bainna. Eh? Ngar karap jong. Oh, karpin ni jinjong te. Oh. Boleh jong ratus sih. Lor ke dia lah. Baru tu kapon ina tu. Intal lo kapang le. Jona. Intal lo ni. Oh. Kirin. Iyo. Mari temi ke pelon nama tiru ke pele. To kalimbuang nala. Na melong lu kena anu jong tu. Bisa ba apa na pemele to? Apa nampui? Oh. Masa gini ba apa dia lo tu sepon na tamai? Ih. Bisa lu mengkalua. Susi ba makiante. Tim peninjauan, persawaan. Oh, melong jaringan diti. Eh? Oh, ile. Tower do mai anu. Karua. Eh? Boh, jaringan Tri ya turun ko. Tu tower, pemirsa, tapi tae' tu na berfungsi, tae' bang rukku. Ih. Kurang tonrok tu itu to. Bahaya lu tu. Pemegangan sistem. Keresak-keresak tu kena tami wita apa lari bang.